Olá, telespetadores. Benvindu mai programa Mundu ho Tetun. Edisaun ne'e, ami sei oferese informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita hahú primeira notísia. Kuba akuza Estadus Unidus Amérika planeia atu implementa sansaun komersiál no viajen ba Havana. Lia hirak ne'e hato'o husi Ministru Negósiu Estranjeiru Kuba, Bruno Rodríguez, bainhira realiza konferénsia ida iha Havana, hodi diskute kona-ba kooperasaun entre Kuba ho Estadus Unidus Amérika. Lamentamos que el gobierno de los Estados Unidos avance en un Ami lamenta ho governu Estadus Unidus Amérika kontinua hakat ba faze konfrontu ho Kuba, ne'ebé sei sai hanesan resposta sirkunstánsia ne'ebé ezije iha tradisaun patriótika no defeza independénsia ba ita-nia nasaun. De la independencia de nuestro país. Maske Estadus Unidus planeia atu hamonu sansaun foun ba Kuba, maibé tuir Ministru Bruno Rodríguez katak iha tempu badak, Prezidente Miguel Canel Díaz sei halo vizita ba Rúsia no aliadu Xina, Koreia Norte, Vietnam no Laos. Iha governasaun Barack Obama no eis-prezidente Kuba Raúl Castro konsege restaura fali relasaun diplomátika no estabelese relasionamentu ne'e kapás tebes. Maibé iha tinan hirak ikus ne'e, relasaun entre nasaun rua la'o ladún di'ak, hafoin Donald Trump asume kargu nu'udar prezidente hodi limite restrisaun komérsiu ho viajen ba Havana. Inundasaun iha sul Rúsia rezulta ema na'in-rua mate no na'in ida lakon. Udan boot atinje sidade balu iha sul Rúsia, hanesan Sochi no Tuapse, hodi hamosu inundasaun. Tuir informasaun husi Ministru Emerjénsia Rúsia katak, ema na'in-rua mate no na'in ida lakon, no uma rihun ida resin hetan estragus. Atualmente, autoridade kompetente evakua ona ema 500. Циклон, который прошёл по Туапсинскому и Апшеронскому району, привёл к нарушению. Siklon ida-ne'e afeta distritu Tuapsinski no Apsheronski, kauza atividade diária durante oras 18. Atrazu komunikasaun ferroviária iha Krasnodar no Tuapse. Ekipa emerjénsia hahú besik ona iha ne'ebá, iha loron tuirmai servisu ne'e sei kompleta. И эти работы проводятся и в течение ближайшего времени будут завершены. Relasiona ho udan no inundasaun ne'e, Servisu Meteorolójiku Rúsia alerta katak situasaun ne'e sei sai di'ak no udan ne'e tuir previzaun sei para iha fim de semana. Altu funsionáriu Palestina kontra desizaun Estadus Unidus Amérika hodi ajusta Konsuladu Jerál hamutuk ho embaixada foun iha Israel. Altu funsionáriu Palestina lamenta ho desizaun Estadus Unidus Amérika ne'ebé elimina Konsuladu Jerál hodi tau hamutuk ho embaixada foun iha Israel. Povu Palestina konsidera katak Konsuladu Jerál mak únika misaun diplomata ne'ebé halo atendimentu ba povu Palestina iha Jerusalém. The American State Department's decision to merge the consulate with the so-called embassy. Desizaun husi Estadus Unidus Amérika hodi ajusta konsuladu ho embaixada hanesan pasu ne'ebé adianta hodi muda negosiasaun detallada kona-ba akordu husi sékulu. Signifika katak sira hakarak hasai Jerusalém husi meza reuniaun, sai refujiadu no sai asentamentu husi grupu ideolojia estremista administrasaun Estadus Unidus Amérika. Group of extremist ideologues in the US administration. Relasiona ho krítika ne'e, Washington liuhusi Sekretáriu Estadu Mike Pompeo hateten, desizaun hodi ajusta konsuladu ba embaixada nu'udar desizaun ne'ebé impulsiona esforsu globál Estadus Unidus atu nune'e bele halo operasaun ne'ebé efikás no efetivu. Maibé sei la influénsia desizaun polítika Estadus Unidus kona-ba Jerusalém, Cisjordânia ka Faixa de Gaza. Iha fulan Dezembru tinan 2017, Donald Trump rekoñese Jerusalém nu'udar kapitál Israel. Nune'e iha fulan Maiu tinan ne'e, Estadus Unidus deside muda embaixada husi Tel Aviv ba Jerusalém. Jerusalém nu'udar área disputa entre Israel no Palestina. Palestina hakarak harii nasaun independente no hili Jerusalém nu'udar kapitál. Maibé Israel reivindika katak Jerusalém nu'udar sira-nia territóriu. Prezidente Moon Jae-in hasoru Santu Padre Francisco iha Vatikanu. Iha hasoru malu ne'e, Moon Jae-in hato'o konvite Kim Jong-un ba Santu Padre atu vizita Koreia do Norte. Gabinete Koreia do Sul informa katak Prezidente Moon Jae-in hasoru malu ho Santu Padre Francisco iha Vatikanu, hodi entrega karta konvite husi líder Koreia Norte Kim Jong-un, ne'ebé husu atu Santu Padre halo vizita ba Pyongyang. Moon Jae-in konsidera Papa Francisco la'ós de'it líder Igreja Katólika, maibé nu'udar mós maestru umanidade. Hafoin simu konvite, Papa Francisco hateten, konvite verbál ne'ebé nia simu sufisiente ona. Maibé, Santu Padre husu ba Kim Jong-un atu haruka fali konvite ofisiál ba Vatikanu. Santu Padre reafirma katak nia sei vizita Koreia do Norte bainhira simu konvite formál husi Kim Jong-un. Populasaun Reinu Unidu rihun resin ne'ebé apoiu Uniaun Europeia realiza protestu anti-Reinu Unidu. Populasaun Reinu Unidu rihun resin realiza protestu anti-Reinu Unidu ne'ebé apoiu Uniaun Europeia realiza marxa iha sidade Londres iha inísiu sábadu ne'e, hodi ezije ba governu Reinu Unidu realiza fali eleisaun ida ne'ebé aberta no públiku hodi deside futuru Reinu Unidu. The idea that we can stand as an independent Ami-nia ideia atu independente ne'e falla. Ne'e lista falsu. Ami bá vota. Ami iha direitu no ami merese atu hetan ida-ne'e. We deserve a chance to put that right. Protesta Sarah Bennett ho idade 46 hateten katak sira hakarak kontinua hamutuk ho Uniaun Europeia no sei fó benefísiu ba Reinu Unidu, karik Reinu Unidu la to'o akordu hodi sai husi Uniaun Europeia. I think we have to stay in the single market and we have to stay in the customs union. Ha'u hanoin ita hotu tenke permanese iha merkadu úniku no iha uniaun aduaneira. Karik la implementa ida-ne'e sai realidade mak sei fó impaktu. Ha'u prefere no konsidera ida-ne'e hanesan opsaun ida. Absolutamente, tan ha'u hanoin katak analiza ikus sei reúne fali nasaun. Because I think that ultimately would be what would possibly bring the country back together again. Iha marxa ne'e protestu sira marxa ho bandeira azúl no kartezas ne'ebé hakerek hakarak referendu seluk kona-ba akordu seluk ne'ebé Reinu Unidu sei husik maiór bloku komersiál iha mundu. I would much prefer a second referendum. Ha'u prefere referendu daruak. Ha'u-nia eskolla dahuluk mak definitivamente hela ho Uniaun Europeia. Entaun ne'e mak definitivamente vota husi ema nian ne'ebé ha'u hakarak. People's vote is definitely what I want. Protestu ne'e realiza relasiona ho estratéjia negosiasaun husi Primeira-Ministra Reinu Unidu Theresa May, ne'ebé estende tan prosesu negosiasaun Reinu Unidu hodi sai husi Uniaun Europeia ba fulan 5. Maske nune'e, hanoin balu husi peskizadór sira hatudu katak iha mudansa ne'ebé fó benefísiu hodi kontinua nafatin ho Uniaun Europeia, maibé liuhusi atitude husi protestu sira hatudu katak sira kolen ho polítika Reinu Unidu. Ministru Brexit Reinu Unidu hateten, Reinu Unidu iha hanoin aberta ba estensaun pós-tranzisaun Reinu Unidu. Ministru Reinu Unidu Dominic Raab hateten, Reinu Unidu iha hanoin aberta ba estensaun ho períodu pós-tranzisaun Reinu Unidu, ne'ebé demonstra hatudu katak Uniaun Europeia retira proposta ba fronteira Irlanda. Molok ne'e prosesu negosiasaun entre Reinu Unidu ho Uniaun Europeia paradu, tanba mosu disputa no dúvida iha negosiasaun komérsiu entre Reinu Unidu ho Irlanda do Norte, karik la realiza tuir tempu determinadu. But the key aspects for us, and we're pragmatic about it, we're not Ne'e xave mai ami, ami otimista ho ida-ne'e, la'ós ideolojia, no sei la mosu kualkér separasaun iha rejime ekonómiku ba Irlanda do Norte ho Reinu Unidu. No labele prezu iha situasaun ne'e. Ami presiza hatene oinsá atu sai no kontrola mekanizmu ne'e. We need to know how we get out, we need to have control over that mechanism. Iha períodu implementa tranzisaun Reinu Unidu, ne'ebé sei termina iha fulan Dezembru tinan ne'e, Reinu Unidu sei uza regra sira Uniaun Europeia hodi evita problema iha fronteira ho Irlanda. But secondly, if there does need to be a bridge, Maibé, ba daruak iha dalan ba saida mak ha'u hanoin. No la iha ida aprezenta proposta legál. Maibé, ha'u hanoin aberta kona-ba uza estensaun proposta husi períodu implementasaun iha fulan 3 nia laran. Extension of the IEP, let's say 3 months. Maske Reinu Unidu la aseita proposta Uniaun Europeia mantein Irlanda do Norte iha Uniaun Aduaneira, maske harii fronteira iha tasi Irlanda no Reinu Unidu sei hela iha Uniaun Aduaneira, maibé Reinu Unidu hateten katak períodu ba saida tenke klaru. Well, the motion can be amended, that's very clear, and that's not for the government to decide. Di'ak, movimentu ne'e bele altera, ne'e klaru, atu governu labele deside, maibé ita labele. Ita hanoin ho seriedade no kredibilidade ba prosesu ikus husi negosiasaun. Ami iha situasaun di'ak ne'ebé ami halo negosiasaun ho Uniaun Europeia. Tuirmai ami relata fali katak ami realmente presiza tempu tan. The best deal we can with the EU, and then we go back and say, "Actually, we need a bit more." Maske nune'e, Ministru Reinu Unidu Brexit Keir hateten iha domingu ne'e katak sei la iha akordu ba Reinu Unidu molok tama ba Natál, deputadu konservadór sira husi Primeira-Ministra Theresa May sei tenta ho maneira seluk. Hela tan fulan 6 ba Reinu Unidu atu hasees an husi Uniaun Europeia, Primeira-Ministra Theresa May buka negosiasaun ne'ebé Bruxelas simu, inklui halo satisfasaun ba membru Parlamentu. Arábia Saudita rekoñese jornalista Jamal Khashoggi nia mate, maibé nega katak asasinatu ne'e envolve husi Prínsipe Mohammed bin Salman. Said you don't know where the body is. Lia hirak ne'e hato'o husi Ministru Negósiu Estranjeiru Arábia Saudita, Adel Al-Jubeir, iha entrevista ho estasaun televizaun Estadus Unidus Fox News. Al-Jubeir konfirma katak operasaun hodi hamate Khashoggi la iha koñesimentu husi governu de facto Arábia Saudita ne'ebé lidera husi Prínsipe Mohammed bin Salman. Governante ne'e rekoñese kazu asasinatu nu'udar erru boot, maibé rejeita informasaun ne'ebé hateten Prínsipe Mohammed bin Salman mak ordena operasaun ne'e. Arábia Saudita informa katak sira detein ona ema 18 no demite ausiliares Mohammed bin Salman na'in-rua ne'ebé iha ligasaun ho kazu ne'e. Relasiona ho kazu ne'e, Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump kondena asasinatu ne'e. Trump hateten nia la satisfás wainhira seidauk hetan resposta detalla husi Arábia Saudita, no ameasa sei fó sansaun no hakotu akordu kooperasaun arma ho Arábia Saudita. Aleinde ne'e, líder europeu hanesan Reinu Unidu, Fransa no Alemaña, inklui Indonézia, hasai ona deklarasaun hodi kondena Arábia Saudita. Sira mós husu atu esplika kronolojia asasinatu ne'e ba públiku. Maske hetan krítika husi komunidade internasionál, maibé aliadu prinsipál hanesan Ejitu, Bahrein no Emiradus Árabes Unidus sei apoia nafatin Arábia Saudita. Ofisiál seguransa Turkia deskonfia Jamal Khashoggi mate tanba hetan oho husi ajente intelijénsia Arábia Saudita. Maske Turkia seidauk hasai deklarasaun ofisiál, maibé Prezidente Recep Tayyip Erdogan hateten iha tempu badak sei halo deklarasaun iha Parlamentu, tanba iha evidénsia hanesan áudiu no vídeo ne'ebé komprova katak Khashoggi hetan oho husi ajénsia intelijénsia Arábia Saudita. Maibé to'o oras ne'e, parte Turkia no Arábia Saudita seidauk hetan Jamal Khashoggi nia mate isin. Jamal Khashoggi, sidadaun saudita, nu'udar kolunista Washington Post no rezidente iha Estadus Unidus, lakon iha loron 2 fulan ne'e, bainhira trata dokumentu iha konsuladu Arábia Saudita iha Turkia. Autoridade sidade Surabaya, Indonézia, kria maneira resiklajen lixu hodi insentiva komunidade lokál atu tau konsiénsia ba ambiente. Eskema ne'ebé lansa husi autoridade sidade Surabaya dezde fulan Abríl ne'e permite pasajeiru sa'e autokarru urbanus la presiza selu osan ka billete, maibé selu de'it ho garrafa plástiku uzada. Billete autokarru durasaun oras 2 sei selu de'it ho kopu plástiku 10, ka bele mós selu ho garrafa plástiku lima, maibé depende ba tamañu. Hafoin kolleita lixu hirak ne'e sei lori ba empreza ne'ebé toma konta ba resiklajen. Osan husi lixu hirak ne'e, autoridade sidade Surabaya sei selu fali ba funsionamentu operasaun autokarru no finansia funsionáriu saneamentu ne'ebé lokaliza iha ponta leste Java, prinsipalmente iha illa Indonézia. Komunidade lokál ida haktuir katak iha nia bairru nakonu ho lixu hanesan plástiku no garrafa mamuk. Tanba ne'e nia deside lori lixu hirak ne'e halo resiklajen atu nune'e bele hakmaan servisu saneamentu. Sampah-sampah itu kan menumpuk tuh, kayak botol-botol. Habis itu kan kayak tadi di rumah numpuk, tak kirim ke sini. Berarti kan mengurangi orang yang apa itu ngangkut sampah. Iha sorin seluk, rezidente lokál ida mós informa katak husi inisiativa ne'e atu hamenus lixu ne'ebé nakonu iha uma. Soalnya itu kan kita juga mengurangi sampah, penumpukan sampah yang ada di rumah. Jadi nggak apa, nggak berserakan di rumah lah, bisa dibawa ke sini semua, sampahnya bermanfaat, saling memanfaatkan semuanya. Indonézia konsidera nu'udar kontribuinte rezíduus plástiku boot liu iha mundu. Tanba ne'e, husi eskema foun ne'e sei insentiva públiku atu tau konsiénsia ba ambiente. Ya, Indonesia ya, penyumbang sampah plastik terbesar di dunia. Dan ini mengedukasi, kita coba mengedukasi masyarakat bahwa pentingnya kita memperhatikan lingkungan, khususnya terkait dengan sampah plastik. Nune'e mós tuir Sekretáriu Limpeza Sidade Surabaya katak, antes halo leilaun ba lixu sira-ne'e, sei halo uluk avaliasaun ba planu ne'ebé determina, atu nune'e bele hatene planu ne'ebé mak viavel hodi fó valór ba governu. Kita buka pelelangan, kita lihat penawarannya di beberapa, apa, penawaran, kemudian penawaran tertinggi kita, apa, kita acuan sebagai. Namun sebelumnya, anu, apa, untuk melelangan kita bikin appraisal untuk menentukan nilai yang paling layak atau paling tinggi bagi pemerintah kota untuk menjual barang-barang plastik itu sendiri. Surabaya konsidera nu'udar sidade dahuluk iha mundu ne'ebé implementa eskema ida-ne'e. Autoridade kompetente hein katak husi inisiativa ne'e sei halo Surabaya sai hanesan sidade ne'ebé livre husi rezíduus plástiku iha tinan 2020. Tuir dadus husi sidade boot daruak iha Indonézia ne'e relata katak, kada loron autokarru ida bele kolleita garrafa plástiku kilograma 250 ka kuaze tonelada 8 kada fulan. Dadus ne'e mós hatudu katak lixu diáriu iha Surabaya maioria plástiku ne'ebé atinje to'o pursentu 15 ka kuaze tonelada 400. Jornalista ida husi Japaun fila hikas ba Tókio hafoin detein iha Síria durante tinan 3. Junpei Yasuda nu'udar jornalista freelance sente haksolok tanba bele fila fali ba Japaun. Nia mós informa katak hafoin detein iha Síria durante fulan 40, nia la halo konversa ho dalan japonés, tanba ne'e iha liafuan balu mak nia haluha ona. 40ヶ月日本語を話していないので、なかなか言葉が浮かんでこない。 Ha'u sente haksolok tanba bele fila ba Japaun. Ha'u la ko'alia dalen japonés durante fulan 40. Ha'u la konsege hetan liafuan ruma ne'ebé loos. Ha'u haksolok tanba bele fila ba Japaun. Iha tempu hanesan ha'u la hatene saida mak ha'u sei halo. Ha'u hanoin hela atu halo buat ruma. ことは、そうですね、嬉しいです。 Mane ho idade 44 ne'e husik nia knaar nu'udar repórter iha média Japaun, hodi halo kobertura funu Iraque ne'ebé akontese iha tinan 2003. Maibé iha tinan 2015, kapturadu husi grupu ne'ebé afiliadu ho Al-Qaeda, wainhira halo viajen husi Turkia ba Síria. Prezidente Turkia halo diskursu iha Parlamentu hodi esplika kronolojia asasinatu jornalista Jamal Khashoggi ne'ebé deskonfia hetan oho husi ajénsia intelijénsia Arábia Saudita. Iha diskursu ne'e, Prezidente Recep Tayyip Erdogan hateten, antes jornalista Jamal Khashoggi mate, iha loron dahuluk ekipa ajénsia Arábia Saudita to'o uluk ona iha Turkia. Nune'e iha loron asasinatu, ekipa ajénsia intelijénsia ne'ebé kompostu husi ema 15 tama iha konsuladu Arábia Saudita nian iha Turkia, no finje sobu kámara vídeo vijilánsia ne'ebé monta iha edifísiu laran. Husi ema 15 ne'e, iha ema na'in-tolu kontinua halo viajen ba área floresta Belgrad no Yalova, kilómetru 90 husi Istambul. Saat 16.30'da üç kişilik bir ekip tarifeli seferle İstanbul'a Iha segunda-feira, loron 1 fulan Outubru, grupu ida kompostu husi ema na'in-tolu to'o iha Istambul liuhusi ajenda ne'ebé programadu. Foufoun sira tama no rejista iha otél ida, hafoin ne'e kontinua ba konsuladu jerál. Aleinde ne'e, grupu konsuladu balun halo espionajen iha ai-laran Belgrad, iha distritu Yalova. Iha loron 2 fulan Outubru, grupu daruak ne'ebé kompostu husi ema na'in-tolu to'o iha Istambul iha tuku 2 liu minutu 15, no kontinua hakat ba otél ida. Lakleur iha tan grupu datoluk ne'ebé kompostu husi ema na'in-sia, inklui jenerál na'in ida, to'o iha aeroportu ho aviaun privadu, no kontinua hakat ba otél. Ema na'in 15 ne'e tama iha konsuladu jerál ho oras ne'ebé la hanesan. Balu tama iha tuku 9 liu minutu 50 dadeer, no balu tama iha tuku 11. Ayrı ayrı gelip başkonsoloslukta buluşuyor. Maske Turkia akuza intelijénsia Arábia Saudita nu'udar autór ba asasinatu, maibé iha diskursu ne'e Erdogan la mensiona prínsipe erdeiru Mohammed bin Salman, ne'ebé hetan akuzasaun husi lejizladór Estadus Unidus Amérika, nu'udar suspeitu ne'ebé ordena asasinatu hasoru jornalista Jamal Khashoggi. Iha sorin seluk, Ministru Enerjia Arábia Saudita hateten, asasinatu ba jornalista Jamal Khashoggi la presiza justifika, tanba Reinu Arábia Saudita hakarak buka lia-loos no husu responsabilidade ba ema hirak ne'ebé envolve iha kazu ne'e. Governante hato'o deklarasaun ne'e bainhira partisipa iha simeira investimentus ne'ebé realiza iha Riyadh, kapitál Arábia Saudita. Ladies and gentlemen, let me first express my appreciation and gratitude for the many Bondia, señór, señora hotu. Ha'u hakarak espresa ha'u-nia gratidaun ba amigu parseiru ne'ebé ohin loron hamutuk ho ami iha ne'e. Hanesan ita hotu hatene, loron ida-ne'e hanesan loron ne'ebé susar mai ami iha Reinu Arábia Saudita. Ami arrepende no lamenta ho krize ne'ebé akontese iha Turkia. La iha ema ida iha Reinu Arábia Saudita mak bele justifika ka esplika kona-ba ida-ne'e. Ami-nia líder xateadu tebes ho buat ne'ebé akontese ona. Klaru katak liurai hateten sei halo investigasaun, sei buka justisa no sei husu responsabilidade ba ema hirak ne'ebé envolve. Maibé liurai sei hamriik iha klaran hodi halo transformasaun istórika liuhusi proporsaun ne'ebé antes ne'e seidauk akontese. Sei muda deliberadamente no sei la impede transformasaun. Has moved, and it has moved deliberately towards a transformation journey that will not be stopped. Aleinde ne'e, Prezidente Estadus Unidus Donald Trump hateten, nia sei haruka diretór CIA ba Turkia hodi hatene faktu asasinatu hasoru jornalista Jamal Khashoggi. Trump mós hein katak iha tempu badak nia sei hetan relatóriu kompletu kona-ba kazu ne'e. Jamal Khashoggi nu'udar sidadaun saudita hela iha Estadus Unidus Amérika no hala'o knaar nu'udar kolunista Washington Post lakon iha loron 2 fulan Outubru, bainhira trata dokumentus iha konsuladu Arábia Saudita nian iha Turkia. To'o agora Turkia seidauk hetan Khashoggi nia mate-isin, tanba ne'e husu ba Arábia Saudita atu informa identidade kooperadór lokál ne'ebé foti mate-isin iha konsuladu. Autoridade Turkia mós deskonfia ajente intelijénsia Arábia Saudita tesi Khashoggi nia isin tau iha saku plástiku lima no lori ba soe iha ai-laran. Maibé Riyadh rejeita informasaun hirak-ne'e, tuir fontes husi Arábia Saudita katak Jamal Khashoggi mate tanba baku malu ho funsionáriu balun iha konsuladu. Maske Arábia Saudita nega akuzasaun ne'e, maibé Turkia informa katak sira iha gravasaun áudiu no vídeo ne'ebé sai hanesan evidénsia hodi halo investigasaun. Primeira-Ministra Theresa May la konkorda ho proposta husi Uniaun Europeia ne'ebé hakarak mantein Irlanda Norte nu'udar Uniaun Alfandegária. Prime Minister, do so now. Hafoin partisipa iha enkontru ho líder europeu durante loron rua iha Bruxelas, Theresa May halo diskursu iha Parlamentu hodi esplika rezultadu enkontru ne'e. Iha aprezentasaun ne'e, líder Partidu Trabalhista Britániku husu Theresa May atu halo esplikasaun kona-ba prosesu negosiasaun Brexit ne'ebé to'o agora sai paradu, tanba parte rua seidauk iha konkordánsia kona-ba fronteira Irlanda Norte ho Repúblika Irlanda. He talks about a future relationship of a customs union, but whatever future relationship Nia ko'alia kona-ba relasionamentu futuru Uniaun Aduaneira, maibé kualkér relasionamentu futuru ne'ebé mak ita iha sei ligadu ho problema backstop. Se la iha backstop, akordu retirada mós sei la akontese. Se akordu retirada la iha, sei la iha futuru. Se la iha akordu ruma, sei wainhira la iha konkordánsia. Tanba ne'e la importa relasionamentu futuru ne'ebé mak ita-boot hakarak, maibé ami presiza halo ligasaun ho problema protesaun ida-ne'e. Iha pozisaun ida katak la iha akordu ne'ebé ita aseita no la iha sirkunstánsia ruma. Ida-ne'e signifika katak aseita kualkér akordu husi Uniaun Europeia ne'ebé fó mai ita, inklui akordu ne'e, bele hafahe Irlanda Norte husi Reinu Unidu. Carve Northern Ireland out away from the United Kingdom. Iha fatin hanesan, Partidu Uniaun Demokrátika Irlanda Norte kestiona problema backstop ne'ebé projetada atu mantein Irlanda Norte ho Uniaun Europeia. Hatán ba kestaun ne'e, Theresa May responde katak nia governu rejeita proposta husi Uniaun Europeia ne'ebé hakarak Irlanda Norte sai sentru aduaneiru. First of all, say to the honourable gentleman that we said we did. Ba dahuluk ha'u hakarak informa ba señór deputadu katak ida-ne'e relatóriu konjuntu no ami apoiu ba asuntu hirak ne'ebé ami tau iha relatóriu konjuntu ne'e. Ha'u mós hakarak aumenta tan katak sujestaun husi Uniaun Europeia ne'ebé hakarak mantein Irlanda Norte sai Uniaun Aduaneira diferente tebes ho pozisaun Reinu Unidu. Governu rejeita proposta ne'e, tanba ami garante katak hakarak sai husi Uniaun Europeia hanesan úniku Reinu Unidu. Leave the European Union as one united kingdom. Maske hela tan fulan 5 Reinu Unidu sei hasa'e sasán husi Uniaun Europeia, maibé prosesu negosiasaun paradu tanba mosu disputa entre Uniaun Europeia ho Reinu Unidu kona-ba estatutu fronteira Irlanda Norte no Repúblika Irlanda. Relasiona ho impase negosiasaun ne'e, iha semana kotuk populasaun rihun resin hala'o asaun protestu hodi ezije realiza referendu daruak atu nune'e bele deside destinu Reinu Unidu iha Uniaun Europeia. Maibé Primeira-Ministra Theresa May hateten referendu Brexit daruak sei la akontese. Asembleia Nasionál Vietnam eleje Sekretáriu-Jerál Partidu Komunista nu'udar prezidente foun. Eleisaun ne'e la'o prosesuál tanba partidu ho unanimamente nomeia atuál Sekretáriu-Jerál Partidu Komunista ne'e nu'udar úniku kandidatu hodi asume kargu nu'udar xefe Estadu. Prezidente eleitu ne'e presta juramentu ne'e iha Asembleia Nasionál Hanoi, hodi promete katak sei kumpre nia misaun hodi halo tuir Konstituisaun no serví povu. Dưới cờ đỏ thiêng liêng của Tổ quốc. Iha bandeira pátria sagrada mean nia okos, iha Asembleia Jerál no povu Vietnam, ha'u Prezidente Repúblika Sosialista Vietnam jura ha'u-nia lealdade ba pátria, ba povu no Konstituisaun Repúblika Sosialista Vietnam. Ha'u sei dedika ha'u-nia esforsu hotu hodi kumpre misaun ne'ebé hetan konfiansa husi partidu, husi governu no povu. Nỗ lực phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó. Mane ho idade 74 ne'e konsidera nu'udar líder Vietnam dahuluk ne'ebé hetan títulu rua, hafoin prezidente no fundadór no revolusionáriu Ho Chi Minh no eis-prezidente Trần Đại Quang. Trong lidera Partidu Komunista Vietnam dezde tinan 2011, ne'ebé sempre ativu luta kontra korrupsaun hodi julga xefe ezekutivu balun ne'ebé hetan alegasaun má administrasaun finanseira no pekulatu. Tribunál Malázia akuza eis-vise-primeiru-ministru Malázia komete krime hamutuk 45. Krime hirak-ne'e hanesan lavajen osan ho korrupsaun. Tuir publikasaun husi ajénsia notisioza Bernama katak Ahmad Zahid akuzadu komete kazu 10 kona-ba violasaun konfiansa, no akuzasaun ualu kona-ba abuzu podér, ho totál dolar millaun 10, inklui akuzasaun 27 kona-ba lavajen osan kuaze dolar millaun 17,3. Maibé eis-primeiru-ministru ne'e deklara katak nia inosente ba akuzasaun hirak-ne'e. Ahmad Zahid lidera opozisaun nu'udar prezidente Organizasaun Nasionál Melayu Bersatu ne'ebé koñesidu ho naran UMNO, partidu ne'ebé governa Malázia durante tinan 60. Nia mós konsidera nu'udar eis-líder ofisiál altu eskalaun ba dala ikus ne'ebé akuzadu korrupsaun hafoin eleisaun jerál ne'ebé manán husi koligasaun lideradu husi Mahathir Mohamad iha fulan Maiu liubá. Aleinde ne'e, Tribunál Malázia mós akuza eis-primeiru-ministru Najib Razak ho nia espoza Rosmah Mansor komete korrupsaun ne'ebé relasiona ho eskándalu multibilionáriu fundu estatál One Malaysia Development Berhad ka 1MDB. Tuir ajenda, primeiru julgamentu kazu korrupsaun ne'ebé akontese iha Malázia sei realiza iha tinan oin. Timbalan Perdana Menteri Malaysia tampil bagi mempertemukan Prezidente Iraun akuza Estadus Unidus fó protesaun ba Arábia Saudita hodi halo asasinatu ba jornalista Jamal Khashoggi. ما در واقع می‌خواهیم اون خاطره‌ی Prezidente Iraun Hassan Rouhani hato'o nia komentáriu ne'e relasiona ho asasinatu ba jornalista Jamal Khashoggi, ne'ebé deskonfia halo husi ajénsia intelijénsia Arábia Saudita iha Turkia. Rouhani akresenta katak Arábia Saudita sei la hamate Jamal Khashoggi se wainhira la hetan protesaun husi Estadus Unidus. من فکر نمی‌کنم بدون حمایت آمریکا Ha'u la fiar nasaun hotu iha mundu halo asaun kriminál se wainhira la hetan apoiu husi Amérika. La iha ema ida mak hanoin katak mundu iha tempu ida-ne'e, no iha sékulu foun ida-ne'e, ema hotu bele haree krime organizadu. Iha posibilidade akontese krime ka erru iha kintu kantu, maibé ida-ne'e nu'udar estrutura funsionál ne'ebé planeia hodi halo asasinatu brutál hanesan ne'e. Ne'e sai preokupasaun sériu. بمباران‌های وحشیانه قرار می‌گرفتن. Iha diskursu ne'e, Rouhani mós husu ba governu Turkia atu realiza inkéritu imparsiál kona-ba asasinatu hasoru Jamal Khashoggi. Rouhani mós akuza Estadus Unidus fó permisaun ba Arábia Saudita hodi bombardeia populasaun sivíl iha Yemen. Iraun no Arábia Saudita nu'udar rivál rejionál ne'ebé fó apoiu ba opozisaun iha konflitu Síria no Yemen, inklui fó apoiu ba frasaun polítika ne'ebé akontese iha Iraque no Líbanu. Jamal Khashoggi mate iha konsuladu saudita iha Istambul, loron 2 fulan Outubru, hodi hamosu krítika husi komunidade internasionál. Antes ne'e Arábia Saudita hateten sira la hatene Jamal Khashoggi nia mate. Maibé, iha loron tuirmai, rekoñese katak Khashoggi mate tanba mosu agresaun fíziku iha konsuladu laran. دشمنان ایران. Jordánia sei la estende akordu kooperasaun ho Israel to'o tinan 25, hodi la autoriza Israel atu uza tan territóriu Ilha da Paz iha Mota Jordão. Jordánia informa katak sei la estende tan kooperasaun ho Israel ba tinan 25, maske nasaun rua asina ona tratadu akordu kooperasaun iha tinan 1994. Maske nune'e Israel hateten sei halo negosiasaun ho Jordánia antes data asina kooperasaun ne'e espira. Kestaun ne'e prejudika mós agrikultór hirak ne'ebé hela besik liña fronteira. Sira sente preokupadu tanba problema ne'e sei afeta ba sira-nia atividade diária nu'udar ema agrikultór. קודם כל, אני חושב שזאת תהיה טעות, אני חושב שצריך לשקול את זה היטב. Ba dahuluk ha'u hanoin ne'e sei sala. Ha'u hanoin presiza konsidera ho kuidadu. Tuir ami hateten hanesan agrikultór sira iha área ne'e, espesialmente iha Ilha da Paz, sente prejudikadu ho movimentasaun ida-ne'e. Ami no populasaun Jordánia iha tinan ida-ne'e laran atu estuda kestaun ne'e. Hein katak ita hotu to'o kualkér esbosu ne'ebé permite ami agrikultór sira kontinua kultiva ami-nia moris agrikultura iha ne'e. מתווה שיאפשר לנו להמשיך לגדל חקלאות. Maske nune'e, Primeiru-Ministru Israel Benjamin Netanyahu hateten, Israel hakarak negosia ho Jordánia hodi nune'e bele estende tan akordu ne'e ba tinan 25. בימים אלה נכנס השלום בין ישראל לירדן לשנתו ה-25. בהסכם השלום, Ohin loron pás entre Israel no Jordánia tama ona ba tinan 25. Iha tratadu pás ne'e, Jordánia mantein nia opsaun hodi simu Mahraim, besik Mota Jordão no enklave Jofar iha rejiaun Arava. Ohin ami simu informasaun katak Jordánia hakarak implementa opsaun 25. Ami sei halo negosiasaun ho sira kona-ba posibilidade hodi estende tan akordu ne'e. Maibé liuhusi perspetiva jerál, la iha dúvida katak tratadu hotu ba patrimóniu importante no valiozu ba nasaun rua. שההסכם כולו הוא נכס חשוב ויקר לשתי המדינות. Iha tinan 1994, nasaun rua asina akordu hodi permite Israel okupa territóriu refere ho kilómetru 405 husi área agrikultura iha setór súl to'o área fronteira ho Jordánia, ne'ebé koñesidu ho naran Ilha da Paz, ne'ebé lokaliza besik Tasi Galileia. Militár Koreia do Sul ke'e restus mortais husi soldadu na'in-rua ne'ebé mate iha funu iha tinan 1950 to'o 1953. Tuir informasaun husi Ministru Defeza Koreia Sul katak, sira sei ke'e sai restus mortais soldadu na'in-rua ne'ebé mate iha zona desmilitarizada ho Koreia Norte. Nune'e mós tuir funsionáriu Ministériu Rekuperasaun no Identifikasaun hateten, husi restus mortais ne'ebé identifika, nu'udar soldadu Koreia Sul, maibé sei halo teste DNA hodi determina restus mortais ne'e pertense ba sé. Maske foin identifika restus mortais rua, maibé Koreia Sul deskonfia sei iha restus mortais hamutuk 10.000 sei iha zona desmilitarizada. 이러한 합의 체결 결과에 의해서 현 위치에서 Ne'e importante tebes tanba ami deskobre ona restu mortais husi soldadu Koreia do Sul. Iha momentu ida-ne'e prosesu preparasaun hodi halo operasaun no rekuperasaun konjunta entre Norte ho Sul nu'udar rezultadu husi akordu militár. Aleinde ne'e, sei iha restus mortais 10.000 mak sei eziste iha zona desmilitarizada, inklui forsa ONU no Koreia do Sul. 포함해서 1만여 구의 유해가 있을 걸로 추정하고 있습니다. Koreia Sul ho Koreia Norte preparadu atu hasai minas ne'ebé hakoi iha zona desmilitarizada, atu nune'e bele garante seguransa. Antes nasaun rua servisu hamutuk iha fulan Abríl to'o Outubru tinan oin, hodi hamoos restu materiál funu iha zona desmilitarizada, ne'ebé sai hanesan parte ida husi akordu militár ne'ebé asina ona husi Prezidente Moon Jae-in no líder Koreia Norte Kim Jong-un iha fulan kotuk. Koreia Sul ho Norte teknikamente sei iha funu nia laran, tanba iha tinan 1950 to'o tinan 1953, nasaun rua deside realiza de'it cessar-fogo, la'ós tratadu pás. Tanba ne'e Prezidente Koreia Sul konkorda atu hakotu ona funu ho Koreia Norte to'o finál tinan ne'e, maibé Estadus Unidus Amérika konsidera ne'e hanesan progresu desnuklearizasaun. Primeiru-Ministru Malázia halo vizita ba Tailándia, hodi diskute problema rejionál no kestaun seguransa iha Tailándia Sul. Primeiru-Ministru Tailándia, Prayut Chan-o-cha, simu nia omólogu Mahathir Mohamad iha Bangkok. Hafoin serimónia boas-vindas ne'ebé realiza iha Palásiu Governu, líder na'in-rua sei halo reuniaun hodi diskute problema rejionál, inklui violénsia ne'ebé akontese iha Tailándia Sul. Iha enkontru ne'e, Primeiru-Ministru Malázia promete sei apoia Tailándia no ajuda harii pás iha Bangkok, relasiona ho konflitu ne'ebé akontese durante dékada ida resin iha Tailándia Sul, ne'ebé maioria budista no musulmana, hodi rezulta ema 7.000 mate. When Malaysia was facing the problem of terrorism before, Thailand helped in many ways to put an end to that. Wainhira Malázia enfrenta problema terorizmu iha tempu hirak liubá, Tailándia apoiu ami iha aspetu oioin hodi hapara atividade ne'e. Ami agradese ba governu no povu Tailándia. Agora imi iha problema ne'ebé akontese iha Sul, ami promete sei halo esforsu oioin hodi hakotu konflitu ne'ebé akontese iha Sul. Whatever way possible to end this violence in the south. Atuál xefe governu Malázia ne'e reafirma katak nasaun rua la'ós halo promesa de'it, maibé sei asina tratadu hodi hametin kooperasaun ho nasaun viziña. We see this as an opportunity to display. Ami haree ida-ne'e hanesan oportunidade hodi hatudu ami-nia amizade ba malu. La'ós ko'alia de'it ho ibun, maibé ami sei elabora tratadu ne'ebé sei hametin kooperasaun entre nasaun viziñu na'in-rua ne'ebé sai belun di'ak. Ami mós hakarak kontinua amizade ida. Aleinde ne'e, ami mós haree katak komérsiu entre Malázia no Tailándia la'o kapás tebes. Seen trade between Malaysia and Thailand grow very well. Vizita Primeiru-Ministru Malázia, Mahathir Mohamad nian durante loron rua iha Tailándia, konsidera hanesan vizita ofisiál dahuluk, hafoin nia manán eleisaun jerál iha fulan Maiu. Observadór ikan husu ba entidade hotu iha mundu atu prezerva ikan vaquita tanba ikan refere ameasadu lakon. Observadór ikan vaquita ne'ebé pertense ba klase golfiñu relata katak sira hetan fali ikan golfiñu neen iha tasi Méxiku. Tanba ne'e husu konsiénsia umana atu labele estraga ikan hirak-ne'e, tanba espésie ne'e kuaze atu la eziste ona iha mundu. Las acabamos de escuchar, las acabamos de ver. Ami foin rona no haree jerasaun ikan ne'e, ami haree animál sira iha kondisaun saúde ne'ebé di'ak. Ne'e hatudu katak espésie ikan ne'e sei iha. Nia iha parámetru biolójiku ne'ebé perfeitu. Los biológicos están perfectos. Espésie ikan ne'e hela uitoan de'it, tanba ne'e presiza kuidadu atu nune'e ikan hirak-ne'e iha jerasaun barak liután. Ahora son muy pocas, pero es muy probable que la Agora iha balun de'it, maibé iha posibilidade katak eziste uitoan de'it, entaun se ita husik espésie ikan ne'e bele iha jerasaun barak. Aleinde ida-ne'e, hatudu katak ikan refere moris iha tasi ne'ebé prodús alimentasaun barak. Vemos que hay mucho alimento. Tuir relatóriu husi Fundu Mundiál ba Natureza relata katak iha tinan 20 ikus ne'e, ikan vaquita diminui ba 90% impaktu husi peska ilegál. Maski nune'e, ofisiál ne'ebé kontrola ikan vaquita husu ba parte relevante atu koopera hamutuk hodi salva ikan refere, tanba dala barak sira haree peskadór ilegál lori rede hodi kaer ikan refere. Desgraciadamente, el tamaño del problema y la Infelizmente, ambiente ba problema no krime peska ba ikan baleia akontese iha fatin hotu. Entaun, importante ita envolve autoridade, tanba ita mesak labele proteje espésie ne'e. Las autoridades entrantes, es algo que solos no podemos. Ikan vaquita deskobre iha tinan 1958 iha tasi Kalifórnia. No tuir konservadór husi Méxiku relata katak, sein envolvimentu husi autoridade Méxiku hodi proteje ikan refere, loron ida ikan refere sei lakon. 18 iha tasi Kalifórnia. No tuir konservadór husi Méxiku relata katak, sein envolvimentu husi autoridade Méxiku hodi proteje ikan refere, loron ida ikan refere sei lakon. Arkeólogu Peru deskobre tan estátua ai 20 ho kondisaun di'ak ne'ebé tau iha rai-kuak ho forma retangulár no nakonu ho pintura antiga. Autoridade Peru informa katak arkeólogu deskobre estátua ai 20 ho kondisaun di'ak ne'ebé tau iha rai-kuak no nakonu ho pintura antiga iha kompleksu arkeolojia Chan Chan, Norte Peru. Ministra Kultura informa katak estátua ne'ebé arkeólogu deskobre dala ruma tau iha odamatan ba diresaun sentru serimoniál, no estátua balun hanesan ema no eskudu, no balun uza kapasete iha ulun. Encontrado ahora es la entrada a un centro ceremonial, a un centro, ¿no?, importante. Saida mak ami hetan agora hanesan odamatan tama ba sentru serimónia Kastelu Chan Chan. Ne'e evidente tanba ami hetan ídolus ai ho máskara tahu nian. Ida-ne'e hatudu katak ídolu hirak ne'e proteje no fó benvindu ba ema ne'ebé mai vizita iha sentru ne'e. Ídolu sira-ne'e oin hateke ba malu. Dan la bienvenida a todos los que entran a este centro. Digamos, son ídolos que están mirándose uno frente al otro. Iha fatin ne'e arkeólogu deskobre imajen antigu iha kompleksu Chan Chan, Peru. Arkeólogu informa katak eskultura hirak ne'e pertense ba ídolu antigu. Este corresponde al momento previo, al momento medio. Ne'e korresponde ba kualkér momentu iha médiu. Ami haree ba períodu tinan 1200 to'o tinan 1350. Que tiene esculturas de madera como los otros, pero es el más antiguo. Iha sorin seluk, autoridade Peru informa katak estátua ho altura sentímetru 70 kria iha tinan 1100 molok kultura Chan Chan Peru eziste. En el caso de los chimú, tal como en el caso de los incas, hay una diarquía, no hay una monarquía. Monarca es un solo. Kazu Sius hanesan ho Inkas, iha diarkia, la iha monarkia, monarkia ne'e governante singulár, diarkia iha governante no iha tenente. Krónika hatene mai ita iha monarkia, na'in 10, no nia tenente sira simu 20. Cabe la posibilidad que si asumimos al gobernante más su lugarteniente, entonces 10 gobernantes y 10 lugartenientes que nos hacen una figura de 20. Entre estátua hirak ne'ebé arkeólogu deskobre, iha estátua 19 ho kondisaun di'ak, tau iha fatin retangulár, iha korredór ne'ebé nakonu ho pintura. Populasaun Méxiku realiza festivál ho naran La Catrina, hodi selebra loron matebian. Antes tama ba loron matebian, populasaun Méxiku uza roupa fantazia no pintura fasiál ne'ebé konsidera hanesan figura ikónika mate-ruin Méxiku, hodi halo desfile iha kapitál Méxiku. Iha eventu ne'e kada família sei fó prezente ba matebian, hanesan fotografia, hahán, lilin, ai-funan, kolesaun privadu, kránius ne'ebé halo husi masin-midar no dosi. Hay que tener presente cada año. Ita presiza realiza selebrasaun ne'e kada tinan, ne'ebé sai hanesan típiku Méxiku, ne'ebé mai husi ita-nia beiala. Atu nune'e ita labele haluha no kontinua kaer metin ita-nia tradisaun. Y para mantener la costumbre. Festivál La Catrina nu'udar tradisaun pré-ispánika, objetivu atu hanoin hikas família ne'ebé mate, no oinsá atu selebra kontinuidade vida. Desde épocas ancestrales. Ida-ne'e eziste dezde tempu beiala, hodi adora ba matebian. Ha'u gosta kores, ha'u gosta horon iis iha loron matebian, no paun matebian nian. Pan de muerto. La Catrina harii husi kartunista no ilustradór Méxiku José Guadalupe Posada iha tinan 1852 to'o tinan 1913. Maioria iha Amérika Latina konsidera loron 2 fulan Novembru nu'udar loron Matebian, tanba hetan influénsia husi kultura española hodi adora baiala indíjena, espesialmente iha nasaun hirak ne'ebé eziste populasaun indíjena barak liu, hanesan Méxiku, Guatemala, Peru, Bolívia no Ekuadór. Populasaun iha parte sudeste Reinu Unidu uza lakeru hodi selebra loron Halloween. Agrikultór ida iha Kent, sudeste Inglaterra, kuda lakeru iha to'os ho luan hektar 22. Lakeru hirak ne'e kuda dezde fulan Maiu, no iha fulan ne'e lakeru hirak ne'e fó rezultadu pozitivu. Lakeru hirak ne'e iha tamañu oioin. Relasiona ho festivál Halloween ne'ebé selebra iha fulan ne'e, nia halo dekorasaun iha to'os laran hodi nune'e bele atrai vizitante ne'ebé hakarak selebra loron Halloween. Agrikultór ne'e haktuir katak nia gosta halo dekorasaun ho tipu Halloween atu nune'e bele lori vizitante sira sente ar livre. Well, we've been going for 3 years now. This is our third year. Ami selebra ona tinan tolu, tinan ne'e tama ba tinan tolu. Ha'u kuda lakeru ho variedade besik 70. Iha to'os besik hektar 22. Nune'e ami selebra festivál ne'e iha fulan Outubru. For basically Halloween and half term. Ai-fuan hirak ne'ebé agrikultór ne'e kuda iha to'os hamutuk variedade 10, no ho tamañu ne'ebé diferente. Tanba nia hakarak insentiva ema hotu atu konsumu lakeru. So there's the sort of regular orange ones, of which Entaun ha'u iha variedade 10, no sira hotu iha tamañu ne'ebé diferente. Entaun iha tipu normál iha supermerkadu lakeru ho kilo 30 to'o 40 normál iha supermerkadu. Ha'u kuda lakeru barak, no ha'u enkoraja populasaun hotu atu han lakeru. Lakeru sira di'ak tebes, no bele tau to'o fulan 6. Nune'e ita bele aproveita iha festivál ne'e, no iha fulan Novembru ita bele han ona lakeru hodi bele halo sopa no karil. Making soup, curry. Nia mós akresenta katak sente animada ho festivál Halloween, tanba ne'e nia enkoraja ema hotu atu mai halo vizita iha nia to'os. I get very excited. I love Halloween, and it's Ha'u animada no adora tebes festivál ne'e. Ha'u enkoraja ema hotu atu bá fazenda no kampu. Sai husi sira-nia uma, la'ós ha'u gosta lakeru. Balu ema hotu bá kampu no hetan ar fresku iha kampu. Side, getting fresh air in a field. Família ne'ebé halo vizita iha to'os ne'e sente hakfodak no ta'uk, tanba to'os ne'e hanesan loos Halloween ne'ebé nakonu ho raan no roupa ne'ebé halo sira hakfodak. Komunidade Tailándia Leste realiza Festivál Karau Halai Taru, hodi selebra inísiu temporada kolleita hare. Antes halo kolleita hare, komunidade agrikultór ne'ebé hela iha provínsia Chonburi, Tailándia Leste, lori sira-nia karau hodi partisipa iha festivál tradisionál Karau Halai Taru. Iha loron dahuluk, karau kuaze 100 hola parte eventu ne'e, hodi kompete korrida ho distánsia metru 200. Eventu ne'e objetivu atu fó omenajen ba animál hirak ne'ebé ajuda agrikultór hodi halai natar to'o kolleita hare. Fazendeiru karau haktuir katak nia partisipa ona iha eventu ne'e dezde tinan 45 liubá, maibé atualmente nia sai ona treinadór. Mane ho tinan 63 ne'e haktuir katak, baibain nia hola karau ne'ebé sei ki'ik no hakiak to'o boot hodi partisipa iha eventu Karau Halai Taru. Nia informa mós katak, kada karau ida nia taru ho osan dolar 1500, hodi manán prémiu prinsipál iha tempu selebrasaun kolleita hare. อย่างไอ้ดอกรักนี่ผมซื้อมาตั้งเล็กๆ ยังไม่เคยฝึกซ้อมเลยนะ ผมซื้อมา 50,000 Ha'u hola Dokruk bainhira nia sei ki'ik, ho folin dolar 1500. Ema dehan ha'u bulak, tanba hola karau ho folin boot hanesan ne'e. Maibé ida-ne'e nia kompetisaun dahuluk. Ida-ne'e ha'u fiar tanba ha'u-nia laran hanoin hanesan ne'e. ผมก็ซื้อมา ซื้อมาครั้งแรกก็ได้ถ้วยเลย Fazendeiru ne'e akresenta katak, atu manán eventu ne'e presiza karau ne'ebé di'ak no halai lais. ต่างมันต้องควายเก่ง คนเก่ง Atu manán korrida ne'e presiza karau ne'ebé di'ak no mós joki ne'ebé preparadu tanba ita servisu ekipa. Se imi husu dehan ha'u lakon dala hira ona, ha'u dehan lae, ha'u nunka lakon. Ha'u sempre lori prémiu ba uma. มีโอกาสพลาดรางวัลไหม น้อยครั้งที่ผมจะไม่ได้รับรางวัลกลับบ้าน Na'in husi karau Dokruk ne'e reafirma katak, nia hakarak partisipa iha kompetisaun ne'e, atu promove tradisaun ne'e, hodi hatutan ba jerasaun foun. ทุกวันนี้ก็เพราะเป็นห่วงเนี่ย ผมถึงเลิกไม่ได้อะ ผมถึงต้องสืบเนื่องต่อไปให้ลูกชายดูแล Razaun ha'u kontinua halai taru, tanba ha'u lakohi tradisaun ne'e lakon. Ha'u nu'udar pilotu tradisionál, se ha'u la halo ida-ne'e, ema hotu lakohi partisipa. Lakon ka manán, mai ha'u ne'e di'ak hela. Ha'u bele halo ida-ne'e. ผมก็ไม่ได้อะไรหรอก วันไหนได้ก็ดีใจไป เขาเฮฮาไปงั้นแหละ แต่ถือว่าเราอะอยู่ตัว ใครๆก็ต้องรู้ว่าเรา Festivál ne'e sei hala'o durante semana ida. Eventu ne'e rasik, produtór hare iha fatin refere, realiza ona dezde tinan 140 liubá, hodi fó grasa ba animál ne'ebé tradisionalmente ajuda agrikultór prepara natar to'o kolleita hare. Ita kontinua notísia desportiva. Klube futeból Barcelona anunsia planu projetu Espai Barça hodi hafoun no reabilita estádiu Camp Nou. Klube futeból Barcelona anunsia ona prosesu projetu ne'ebé hanaran Espai Barça, ho simulasaun vídeo ne'ebé hatudu planu klube nian atu reabilita ka halo renovasaun ba instalasaun estádiu Camp Nou. Simulasaun vídeo ne'ebé hatudu atrai tebes atensaun husi na'in ba kompañia ka empreza sira ne'ebé ho ambisaun boot atu kaer obra ne'e. Vídeo ida-ne'e hatudu oinsá hasa'e kapasidade estádiu Camp Nou hodi bele akumula adeptu husi 99.000 ba 105.000. Servisu ba obra reabilitasaun ne'e sei gasta euro millaun 360, kompara ho dolar amerikanu millaun 417. Projetu reabilitasaun estádiu Camp Nou sei hala'o durante tinan 3, iha ne'ebé sei hahú iha tinan 2019. Stephens halakon Osaka iha finál jogu Professional Open Women's Tennis Association ne'ebé hala'o iha Singapura. Tenista feto Sloane Stephens husi Amérika ho Naomi Osaka husi Japaun hadau malu títulu kampiaun iha époka ikus tinan ne'e. Rezultadu jogu entre tenista feto na'in-rua iha jogu dahuluk, tenista amerikana Sloane Stephens lidera pontu 7 versus 5. Jogu daruak manán husi tenista japonés, hanesan tenista númeru 4 iha klasifikasaun mundiál, ne'ebé Osaka rasik ho esforsu másimu, nune'e hetan pontu 4 versus 6. Iha jogu datoluk hanesan determinasaun, Stephens xave kedas match point, bainhira Osaka falla dala haat tuir malu. Tenista feto profisionál na'in-rua ne'e remata jogu datoluk ho pontu 6 versus 1. Nune'e Osaka rekoñese vitória ba Stephens ho skor 2 versus 1. Tenista Sloane Stephens antes ne'e mós sai kampiaun ba torneiu Open Tenis Estadus Unidus Amérika iha tinan 2017. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.